Good morning, class. I Yash Santwani from Shiv Jyoti Educational Group. Class, this is the today we are going to discuss about the last topics of our very first chapter of partnership. We have discussed the remaining topics in the earlier two videos, and this is the last video of this chapter. So, our very first important topic of today is adjustment in close accounts. Class, let me tell you that this is the very important topic from the exam point of view. So please study it with the full of concentration. The topic is adjustment in close accounts. ये टॉपिक है कि जब हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स क्लोज कर देते हैं और फाइनेंशियल स्टेटमेंट क्लोज होने के बाद में हमें पता लगता है कि हमने कोई मिस्टेक कर दी है प्रीवियस सेशन में, अब उस मिस्टेक को हम कैसे रेक्टिफाई कर सकते हैं. ठीक है. सो वॉट यू हैव टू डू इज़, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू प्रिपेयर दिस काइंड ऑफ फॉर्मेट. आई एम एक्सप्लेनिंग दिस फॉर्मेट टू यू. One column will be of particular and the another column will be for the partners. Like in my example, I have taken two partner, that is A and B. So I have prepared the columns of A and B, and then I have divided these two columns into further two part, that is the debit column of A and credit column of A, and the debit column of B and the credit column of B. क्लास, ये जो कॉलम्स हैं ये एक तरीके का पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट है, विच मीन्स जब आप इसमें एंट्री करोगे तो आपको सेम एंट्रीज करनी है जो हम पार्टनर्स कैपिटल के अंदर करते हैं. तो यू हैव टू कंसिडर दिस अकाउंट एज योर पार्टनर्स कैपिटल ओनली, देन यू दिस विल बी द ईजिएस्ट थिंग फॉर यू. ऑलराइट, सो let me explain this topic with the help of example. My example is the profit sharing ratio among the partners is 3:2. The capitals of partners are A is 10 lakh and B is rupees 5 lakh. Now the interest on capital which actually we have to provide is 8% per annum, and we have distributed the interest on capital by the rate of 5% per annum. So class, here we have done a mistake. हमें interest on capital 8% per annum पे देना था और हम लोगों ने 5% per annum पे दे दिया है. Now how you will going to sort out this problem? Class, the very first step for this problem is जो दे दिया है वो वापस ले लो. यानी कि we have distributed the interest on capital by the rate of 5% per annum, so we have to take back this interest. So the class, the very first step you have to solve this is, first of all you have to prepare this kind of format with you, and then you have to notice that what mistakes have been done. If you have distributed any kind of amount to the partners, it is either it is wrongly distributed or it is correctly distributed, you have to take back that amount. How we have taken back? Class, interest on capital at the rate of 5% per annum. When we have calculated on these capital, the amounts for A will be 50,000 and the for B will be 25,000. Now where you have to return this amount, in which column? Class, जब हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल एक्चुअली डिस्ट्रीब्यूट करते हैं तो वो पार्टनर्स कैपिटल के क्रेडिट कॉलम में जाता है. हेयर आर द एंट्रीज, दैट इज इंटरेस्ट ऑन कैपिटल टू पार्टनर्स कैपिटल. मीन्स यहाँ पे आपका पार्टनर कैपिटल क्रेडिट होता है, लेकिन इन दिस केस वी आर टेकिंग बैक दिस इंटरेस्ट. हम इस इंटरेस्ट को वापस ले रहे हैं. दैट्स वाई वी हैव डेबिटेड आर पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, एंड हेंस we have mentioned this amount in under the debit columns, 50,000 for A and 25,000 for B. Now the second step for us is जो देना है वो दे दो. जो all of those things which we have want to distribute, now we can distribute that is we have to distribute this interest on capital at the rate of 8% per annum. So now we'll distribute this interest on capital at 8% per annum, and now it is mentioned in the credit column 80,000 and 40,000, because this is the actual amount that we have to we want to distribute among the partners. All right, so now what will be the third step? Calculate total of debit and total of credit. What you have to do is you have to calculate the total of all the debit column and the total of all the credit columns. So class, the total of debit column is 75,000, that is 50 plus 25, and
the total of credit column is 1,20,000, that is 80 plus 40,000. Now you have to calculate the excess among these two totals, that is the difference between the totals. So the here we are having the excess of credit because our credit amount is 1,20,000, which is greater than the total of debit, that is 75,000. So what we have mentioned is excess of credit, now debit. Class, if you are getting the excess amount in credit, so you have to mention it now debit, and if it is of debit nature, then you have to mention now credit. In this example we are having excess of credit, now debit. So 1,20,000 minus 75, the amount, remaining amount is 45,000. Now what you have to do with this difference amount, you have to distribute this difference amount among both the partners in their profit sharing ratio. The profit sharing ratio was 3:2. So what we have done here is a 45,000 into 3 upon 5, that is 3:2, that is 27,000, and b 45,000 into 2 upon 5, that is 18,000. We have distributed that excess amount in their profit sharing ratio, and after this distribution you have to mention this in this format. The same language will be followed. Excess of credit, now debit. Now we have mentioned the calculated amount under the debit column. Why? Because we were having the excess amount of credit nature, therefore we have to mention the difference amount under the debit column. We have to follow the opposite system. अगर यहाँ पर एक्सेस डेबिट का होता तो हम इस डिफरेंस को क्रेडिट कॉलम में लिखते, पर यहाँ पर एक्सेस क्रेडिट का था, इसलिए हमने इस कैलकुलेशन को डेबिट कॉलम में लिखा है. नाउ व्हाट इज़ द नेक्स्ट स्टेप? नेक्स्ट स्टेप है हमें इन कॉलम्स का टोटल लगाना है. वी हैव टू मेक द टोटल्स ऑफ दीज कॉलम्स, like the total for debit, total of credit, total of debit, total of credit. Here the total is 77, 80, 43 and 40. And another step is you have to calculate the difference among the total of individual columns. Like हमें A के डेबिट और क्रेडिट के टोटल का डिफरेंस लेना है, B के डेबिट और क्रेडिट का डिफरेंस लेना है. सपोज द डिफरेंस बिट ऑफ एज डेबिट एंड क्रेडिट इज 3,000. इस डिफरेंस को लिखेंगे कौन से कॉलम में? क्लास, जिसका टोटल ज़्यादा होगा उसके नीचे लिखेंगे. सपोज यहाँ पे क्रेडिट साइड का टोटल ज़्यादा था तो इसलिए डिफरेंस को यहीं पे लिखा है. एंड इन ओवर हेयर the difference of debit column, the total of debit column is in excess, therefore we have mentioned the difference amount under the debit column. So class, from here we have get our adjustment entry. देखिए आप, B का अकाउंट डेबिट हो रहा है 3,000 से, A का अकाउंट क्रेडिट हो रहा है 3,000 से, therefore our adjustment entry will be B's capital slash current account debit to A's capital slash current account. Again it depends on the type of capital accounts we are maintaining. If it is fixed capital, then the entry will be from current, and if it is fluctuating capital then the entry will be from capitals account. So I hope this topic is clear. एक बार और बता रहा हूँ, जो जिसका टोटल ज़्यादा होगा उसके नीचे डिफरेंस लिख देंगे और फिर एंट्री आ जाएगी. अब यहाँ पे डेबिट का टोटल ज़्यादा था तो डेबिट के नीचे डिफरेंस लिखा और एंट्री आ गई 20 कैपिटल अकाउंट डेबिट. यहाँ पे क्रेडिट का कॉलम ज़्यादा था तो क्रेडिट के नीचे डिफरेंस लिखा और एंट्री आ गई टू एस कैपिटल. सो लेट्स मूव फर्दर टू आवर नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज our next topic of today's session is adjustment in our next topic is guarantee to a partner, guarantee of minimum profit to a partner. Class, according to this topic, many times one partner have been provide a certain amount of guarantee of profit to another partner. दो केस होते हैं, या तो कोई पार्टनर दूसरे पार्टनर को गारंटी देगा डैट यू विल गोइंग टू अर्न अ सर्टेन अमाउंट, और या फिर पूरी फर्म किसी एक पर्टिकुलर पार्टनर को गारंटी देगी डैट यू विल गोइंग टू अर्न अ सर्टेन अमाउंट. सो हाउ यू विल गोइंग टू डिस्कस अबाउट दिस? Here are some steps. Step number 1, calculate the actual share of profit or loss of guaranteed partner for the given accounting period. Class, from the P&L appropriation account you have to calculate the
actual share of profit which is received by that guaranteed partner. जिस पार्टनर को गारंटी दी थी उसको एक्चुअली में कितना प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करा गया है, पहले आपको वो कैलकुलेट करना है. देन यू हैव टू कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ डेफिशिएंसी, दैट इज डेफिशिएंसी विल बी गारंटीड अमाउंट माइनस एक्चुअल शेयर ऑफ प्रॉफिट. फॉर एन एग्जांपल मान लीजिए ए और बी ने सी को गारंटी दी दैट यू विल गोइंग टू अर्न अ मिनिमम अमाउंट ऑफ प्रॉफिट ऑफ ₹10,000, कि आपको 10,000 का मिनिमम प्रॉफिट अर्न होगा. और जब हमने प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करा तो सी को 8,000 रुपीज़ का शेयर मिला. दैट वॉज इज एक्चुअल शेयर ऑफ प्रॉफिट. सो द डेफिशिएंसी विल बी ऑफ 10,000 minus 8,000 is equals to 2,000. And now you have to distribute the amount of deficiency among the guaranteeing partner in their guaranteed ratio. 2,000 रुपये की डेफिशिएंसी थी. अब उस 2,000 रुपीज़ को ए और बी आपस में डिस्ट्रीब्यूट कर लेंगे उनके डिसाइडेड रेशियो में. ऑलराइट क्लास, then distribute the actual profit or loss among all the partners in the profit sharing ratio as if there is no guarantee arrangement, and then recover share of deficiency from the guarantee partner and give credit for the same to the guaranteed partner. 2,000 रुपये के शेयर को ए और बी में बांटेंगे और उनको खुद को जितना प्रॉफिट मिला है उस प्रॉफिट के शेयर में से हम लोग उसको निकाल के उस थर्ड पार्टनर को दे देंगे. फॉर एन एग्जाम्पल, आई एम हैविंग एन एग्जाम्पल ओवर हेयर. लुक क्लास, we have distributed the amount of profit and they have guaranteed amount of 10,000 to George, but he is receiving only 8,000. So the deficiency will be amount is of 2,000. Then this 2,000 have been shared by Ram and Raj, that are the remaining partners among their guaranteed profit sharing ratio. So Ram have to bear the deficiency of 1,250 and Raj have to bear the deficiency of 750. And what will be the presentation in P&L appropriation? This was our profit of 40,000. Ram was getting 20,000 share as we have mentioned over here in our calculation. So from that 20,000, 1,250 will be there deducted because he have to bear the deficiency. So his actual profit will be 18,750 and Raj have to bear the deficiency of 750. So उसके 12,000 के शेयर में से 750 को माइनस करके उसको बाकी का दे दिया. And George is getting 8,000 plus 1,250 plus 750, that is the guaranteed amount of 10,000, and the total will be of 40,000 will be mentioned in the outer column. So that's all for today class, and along with this topic our chapter number 1 has been completed. Thank you.